Termasuk ke 1 triliun dari 30 sudah. Jadi tipnya meja berapa? Meja Belia dan Beliwani. Banyak hidangan Binulogo, ha? Halo. Saya itu hari buat ini. Hidayah. Terus sebelum itu mewakili ahli lembaga koperasi Walai Toko Homestay dan para pengusaha homestay mengucapkan ribuan terima kasih di atas sumbangan teman-teman dan perempuan pada majelis kita pada pertandingan ini. Oke, untuk tidak membuang masa, yang di luar saya persilakan untuk mengambil memulakan kita punya majelis pada pertandingan ini. Majelis istilah hormatnya persilakan Tuan Kehadirin Wakilan selaku Kursi Penganjur merangkap timbalan Presiden Persatuan Kampung Stay dan Homestay Malaysia untuk memberikan sedikit ucapan. Dipersilakan. Santai-santai jangan ini kan. Jadi terima kasih Assalamualaikum
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya hormati Cik Edio Ranau, yang mewakili Dio Ranau, Cik Pareha Muhammad Jamian. Boleh bagi tepukan nggak? Ini orang muda kita yang apa itu masih Cik. Dan masih bujang. Siapa yang mau boleh coba dia punya dia punya bapak. Main-main saya. Pengurus besar Pertubuhan Peladang Ranau, saudara IR Wan Maruji, Wan Muhammad Irwan Maruji. Terima kasih karena hadir. Masih puan kah? Masih single kah? Wakil Parlemen P179 Ranau, saudara Ajamain Madani. Terima kasih ada hadir. Juga kepada Tuan Japri Suhaimin Samdin, Timbalan Presiden Parti HAPP Negeri Sabah. Terima kasih Japri. Ketua Kampung Sinisian Saudara Rupinin Ruimin, kita ucapkan tahziah karena baru-baru ini ibu tersayang beliau telah mendahulukan kita. Saudara Samdin Rijin, pegawai dan pejabat daerah Ranau, wakil daripada Pusat Tapis Pondok Bidayatul Hidayah. Siapa lagi? Terus, makasih Kian saudara balikan ke negara. Yang mewakili saudara Siriman Basir, yaitu Kian Andro BJB. Makasih telah hadir. Semua sekali ibu-ibu, bapak-bapak, semua sekali belia-belia yang ada di sini. Jadi alhamdulillah pada petang ini, dalam kesempatan ini saya ucapkan terima kasih karena saudara-saudari telah hadir bersama-sama kita pada petang ini dalam satu majlis yang penyerahan sumbangan keuangan Pusat Tapis Pondok Bidayatul Hidayah dan juga majlis berbuka puasa Kampung Sinisian kali yang kelima. Sebelum itu saya ucapkan terima kasih kepada semua sekali penderma-penderma yang telah sudi menderma. Yang di atas ini semua ada menderma, semua yang di sini pun semua ada menderma. Mudah-mudahan dimurahkan rezeki dan bagi pihak Kampung Sinisian juga kita mengucapkan takziah kepada Pusat Tapis Pondok Bidayatul Hidayah atas malapetaka yang telah menimpakan sekolah itu baru-baru ini, dan mudah-mudahan mereka tabah menghadapi dugaan dunia ini. Jadi di sini saya ucapkan ribuan terima kasih kepada kita punya Edio karena sudah bersama-sama kita pada petang ini sebagai mewakili Dio, dan saya turut berdoa semoga semua sekali yang hadir berada di sini pada petang ini dimurahkan rezeki, diberikan iman yang benar dan ilmu yang bermanfaat, kesehatan yang baik, kecerdikan yang tinggi, hati yang bersih, dan kejayaan yang besar untuk agama, bangsa, dan negara. Kepada penerima sekali lagi saya ucapkan terima kasih, mudah-mudahan dimurahkan rezeki, dan kepada semua sekali ahli jawatan kuasa yang telah menjayakan program ini, saya ucapkan terima kasih karena tanpa saudara-saudari LGG majelis kita tidak akan berjaya pada petang ini. Sesungguhnya mohon kemaafan andai ada kelemahan ke atas ucapan dan perkongsian saya pada petang ini. Sesungguhnya
yang baik itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan yang lain-lainnya adalah kelemahan dari saya sendiri. Oke, ada sedikit pantun. Ikan selasi, ikan hiu, thank you, terima kasih. Ikan dalam kolam dipancing oleh Aja Maindani. Salam Malaysia Madani. Sekian, terima kasih. Penolong Pegawai Daerah Ranau mewakili Tuan Pegawai Daerah Ranau untuk memberikan ucapan seterusnya meresmikan majelis kita pada petang ini. Dipersilakan. Terima kasih kepada pengurusi majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang dihormati Encik Muhammad Irwan Maruji, Pengurus Besar Pertubuhan Peladang Kawasan Kinabalu. Yang dihormati Encik Kohade Watiman, Timbalan Presiden Kampung Stay dan Homestay Malaysia merangkap pengurusi penganjur majelis berbuka puasa pada hari ini. Yang dihormati Encik Japiril Suhaimin, Timbalan Presiden Parti Progresif Sabah. Betul atau? Dan Encik Andrew JB selaku PJRS Dun Kundasang. Dan Encik Ajmain Dani, Pegawai Khas Ahli Parlimen Ranau. Encik Rafimin Suhaimin, yaitu Ketua Kampung Sinisian. Siapa lagi yang sebut nama ya? Dan kepada ahli-ahli lembaga koperasi homestay Walai Toko Kundasang Berhad, barisan EJK pelaksana majelis, dan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada hari ini. Sebelum saya meneruskan ucapan saya ingin menyampaikan salam kemaafan dari Tuan Pegawai Daerah Ranau karena ketidakhadiran beliau pada hari ini disebabkan kekangan jadwal tugasannya telah ditetapkan terlebih dahulu. Sebelum itu saya ingin mengucapkan tahniah kepada pengurusi majelis, penganjur majelis karena telah berjaya melaksanakan majelis pada hari ini. Tanpa kesempatan kerjasama dan komitmen yang tidak mungkin majelis seperti ini dapat dilaksanakan dengan begitu lancar sekali. Saya dipahamkan selain dari majelis berbuka puasa ini turut diadakan adalah penyerahan sumbangan keuangan kepada Pusat Tahfiz Bidayatul Hidayah Kundasang Sabah yang mengalami musibah kebakaran baru-baru ini. Alhamdulillah, dalam kita meraihkan bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, tidak lupa juga kita menghulurkan bantuan kepada yang memerlukan. Mudah-mudahan majelis seperti ini dapat diteruskan pada masa akan datang. Rasanya tidak terlalu lewat bagi saya untuk mengucapkan tahniah sekali lagi, khususnya kepada barisan ahli lembaga koperasi homestay Walai Toko Kundasang Berhad dan ahli-ahli koperasi serta seluruh warga Sinisian di atas kejayaan memenangi anugerah Desa Lestari tahun 2020 dan 2021 di peringkat kebangsaan. Kampung ini juga terpilih sebagai 6 buah kampung terbaik peringkat kebangsaan dalam kategori inovasi produk tempatan yang memberikan impak tinggi terhadap penjanaan ekonomi desa. Produk-produk tempatan yang saya maksudkan termasuklah inovasi alat-alat musik tradisional yang diperbuat daripada kayu, bambu dan bahan-bahan guna semula. Pakaian tradisional masyarakat dusun yang sudah melalui proses inovasi dan disesuaikan dengan pemakaian bagi masyarakat dusun yang beragama Islam yang mematuhi syariah. Selain daripada itu, ahli-ahli koperasi juga aktif dalam aktiviti kraft tangan dan antara ini dapat menarik perhatian para pelancong. Saya secara pribadi melahirkan rasa syukur dan kagum terhadap usaha-usaha yang dilakukan untuk kampung Sinisian ini berada di tahap sekarang. Mencapai status 6 buah kampung terbaik di Malaysia adalah suatu pencapaian yang sangat membanggakan. Hanya sekali lagi karena berjaya mengadakan program seperti ini dengan jayanya. Teruskan perjuangan, pertahankan kecemerlangan dan kekal relevan. Tuan-tuan dan puan-puan, maka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim,
Saya dengan ini meresmikan majelis berbuka puasa dan penyerahan sumbangan keuangan kepada Pusat Tahfiz Bidayatul Hidayah Kundasang tahun 2023. Sekian dan terima kasih. Oke, terima kasih di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi oleh Cik Fariha Muhammad Jamian, penolong pegawai daerah Ranau. Satu ucapan yang sangat memberangsangkan. Oke, kita masih teruskan dengan penyerahan cendera hati daripada Wali Tokoh Homsi kepada Cik EDO. Dipersilakan pengurusi Koperasi Wali Tokoh Homsi untuk menyerahkan cendera hati ini. Oke, bersedia para wartawan untuk mengambil gambar? Ya, ada online TikTok kah? Oke. Oke, terima kasih. Dan seterusnya kita persilakan Tuan Muhammad Irwan Maruji selaku pengurus besar Pertubuhan Peladang Kawasan Kinabalu untuk menerima cendera hati daripada Walai Tokoh Homestay. Okay. Alright. Seterusnya kita persilakan Inci Azman Dani mewakili Parlimen Ranau untuk menerima cendera hati daripada Koperasi Walai Tokoh Homestay Kundasang. Cuman 3, 4. Okay. Oke, terima kasih. Oke, silakan duduk. Seterusnya acara yang kita nantikan yaitu penyerahan sumbangan keuangan kepada wakil Pondok Bidayatul Hidayah Kundasang Sabah. Untuk itu kita persilakan sekali lagi pengurusi Koperasi Walai Tokoh Homestay untuk menyampaikan. Dan oke, kita persilakan Edio untuk menyempurnakan penyampaian sumbangan keuangan ini kepada wakil Pondok Bidayatul Hidayah Kundasang. Oke, terima kasih. Punya dataran Desa Lestari. Dataran Desa Lestari merupakan hadiah daripada Kementerian Pembangunan Luar Bandar kepada Kampung Sinisian melalui Koperasi Walai Tokoh Homestay, di mana kami telah menyertai pertandingan Ilham Desa peringkat kebangsaan pada sesi 2020-2021, dan alhamdulillah kita telah terpilih sebagai 6 buah kampung terbaik di Malaysia. Dan antara kategori yang penilaian yang dipertandingkan ialah kampung yang pernah memenangi pertandingan Ilham Desa bermula daripada tahun 2005 sehingga 2020. آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقدوة فرجد الكرم وتقبل الحوائج وتنجد وتوسط الخواتم
ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة. Kesyukuran yang setingginya kehadratmu di atas nikmat yang kau curahkan dan di atas limpahan rahmat yang kau anugerahkan. Kami memohon rahmatmu sehingga dengannya kami sentiasa diberikan keimanan dan ketakwaan, kesehatan dan kesejahteraan. Ya Allah, kami mohon kehadratmu ya Allah. Semoga engkau jadikan majlis ini sebagai wadah kami bersatu padu, bekerja sama, bantu-membantu di kalangan kami demi memberi kesadaran kepada kami tentang pentingnya muafakat dan perpaduan. Ya Allah, satukanlah kami dalam satu pasukan yang mengutamakan kekuatan dan kesepahaman yang mantap dalam menghadapi dan mengurus perancangan dan cabaran yang penuh bijaksana dan strategik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekuatan jiwa dan kemantapan semangat untuk kami terus berkhidmat dengan lebih tekun, ikhlas dan cemerlang, bersikap dinamik dan inovatif, berfikiran kehadapan yang mampu menghasilkan sumbangan yang bermakna pada diri, keluarga dan komuniti. Kita seringkali dengar di saban tahun, di setiap tahun di bulan Ramadan kita selalu dengar apa bunyi hadisnya yang mafhum daripada hadis itu ketika mana Nabi SAW menaiki mimbar ingin berkhutbah. Setiap anak tangga itu Nabi SAW mengamin-aminkan sampai 3 kali amin dia. Dan lalu benda ini, peristiwa ini ditanya ataupun berperasanlah dengan sahabat-sahabat yang hadir ketika itu. Lalu sampailah Nabi SAW habis berkhutbah, ditanya oleh salah seorang daripada sahabat Nabi SAW, "Ya Rasulullah, tadi waktu engkau naik tangga yang pertama itu engkau katakan amin. Tangga yang kedua itu engkau katakan amin. Tangga yang ketiga itu pun engkau katakan amin. Apa yang sebenarnya engkau aminkan ya Rasulullah?" Ya, apa yang engkau aminkan ya Rasulullah? Kata jawab Nabi SAW, Malaikat Jibril, Allah mengirimkan Malaikat Jibril kepadaku untuk mengaminkan 3 benda doa yang diaminkan, yang didoakan daripada Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Apa doa yang pertama yang didoakan daripada Malaikat Jibril? Iaitulah doa Malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, aku doakan ini engkau aminkan, kerana ini adalah utusan ataupun diperintahkan daripada Allah Subhanahu wa taala." Doa dia berbunyi daripada Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, "Amat rugilah, celakalah," bahasa kasar dah, "celakalah kepada orang yang masuk di bulan Ramadan akan tetapi tidak dapat rahmat daripada Allah." Nabi kata amin. Itu yang pertama. Yang keduanya kata didoakan daripada Malaikat Jibril, "Celakalah, amat rugilah kepada anak-anak yang dulu sempat hidup dengan mak bapak dia tetapi dia tidak berbakti dengan mak bapak dan lalu dia itu mati dalam tidak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amin. Amin." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga yang Nabi aminkan adalah ketika mana Malaikat Jibril berdoa, "Amat rugilah, amat celakalah kepada orang-orang yang mendengar namaku akan tetapi mereka itu tidak berselawat kepadaku." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amin." Masya Allah, 3 benda inilah yang didoakan daripada Malaikat Jibril alaihi wasallam. Sebab itu doa yang pertama, orang yang masuk di bulan Ramadan, orang yang tidak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, ini disebut oleh para alim ulama, iaitulah orang yang mana bila Ramadan datang itu menjadi syahrul ibad, Tuhan kepada Ramadan. Orang Sayyidina Muhammad waktu berpuasa saja dah dia beribadah lebih, dia begitu, tapi di luar Ramadan tidak. Dipesankan oleh daripada seorang ulama ini mengatakan, kita bila masuk bulan Ramadan kita jangan jadi hamba kepada Ramadan, akan tetapi kita jadilah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kerana apa? Kerana kalau kita beribadah semata-mata bulan Ramadan, seakan-akan kita sembah dengan bulan Ramadan. Di luar bulan Ramadan tidak disembah, kan? Sebab itu bulan Ramadan ini amat spesial untuk muslimin muslimat yang rahmati Allah. Sampaikan dibahagikan daripada dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, awwaluhu maghfirah, awsatuhu rahmah, wa akhiruhu itqun nar. Yang di mana 10 malam terawal itu adalah pengampunan, yang malam kedua itu adalah rahmah, dan malam yang ketiga itu dijauhkan daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita harapkan di bulan Ramadan ini seperti mana yang kita selalu dengar dalam nasyid seorang seni agama kita di Malaysia ni mendendangkan nasyidnya. Ku harapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Begitu bahasa dia. Tetapi itu sedikit bukan ayat, akan tetapi maksud yang luas. Maksud tersirat itu sangat-sangat luas. Kenapa? Kerana Ramadan ini yang dikejarnya itu orang-orang terdahulu, orang-orang yang betul-betul iman dia kepada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah mengharapkan masuk di dalam Lailatul Qadar. Malam yang mana peristiwa terjadinya penurunan Al-Quran 30 juzuk turun di satu malam. Yang Allah muliakan di malam itu juga. Sangat-sangat Allah di malam itu juga. Berapa kita? 3 minit lagi, sikit lagi ya. Di malam yang kita harapkan, yang disebutkan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Kata para mufassirin mengatakan sebaik-baik malam itu adalah dikirakan dihitungkan berapa tahun. 1000 bulan ini dikira lebih kurang 82 tahun. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kalaulah kita beramal di malam itu dengan bersedekah walaupun RM1, seakan-akan kalau kita dapat fadilatnya, seakan-akan kita bersedekah RM1 selama 82 tahun. Untuk kita tidak sampai 22 tahun, betul tidak? Kita tidak tahu bila kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka yang kita harapkan di malam-malam Lailatul Qadar ataupun di bulan-bulan yang mulia ini, Allah menerima amalan kita semua, Allah menerima amal ibadah kita semua, tarawih kita, salat kita, puasa kita, silaturahmi kita, berbuka puasa kita dan sebagainya. Kita mengharapkan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menerima di sisinya sebagai amal-amal soleh. Dan di hari akhirat kelak kita akan dibangkitkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dibangkitkan bersama dengan para nabi, para rasul, yang mereka itu daripada orang-orang yang berjaya di dunia dan juga di akhirat, insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa yang lalu kita semua, hadirin hadirat yang ada hadir pada hari ini, menyihat, memberikan kesembuhan kepada kita semua yang ada sakit, yang ada hutang dan sebagainya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala permudahkan. Doa dekat buka puasa ini doa yang paling mustajab. Jadi yang terbaik itu sebenarnya kita doa banyak-banyak. Ya, terbaiknya kita doa. Waktu ada orang bercakap apa, kita doa sendiri untuk mak bapak kita, untuk adik-beradik kita, untuk family kita, untuk kawan-kawan kita semua. Jadi kita dalam berapa minit ni, dalam sebuah kata kita untuk infradi, persendirian untuk doa, kita ambil masa kita untuk doa yang mustajab. Moga-moga Allah SWT permudahkan urusan kita di dunia dan akhirat. Wallahu alam. Itu saya daripada saya, minta maaf dan terserah kalau ada salah silap berbicara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على رزقك أفطرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. بسم الله على بركات الله. آمين يا رب العالمين.
Banyak hidangan Binulugo ha. Halo. Saya itu hari saya buat video itu si Jepsen yang bikin tuh guys. Pilih. Di kehadiran. Mengumumkan ketiban Balia-Balia dan Baliwanis semua. Oke, teman-teman dan perempuan, selamat datang ke dataran Desa Lestari, Kampung Silisian, dalam majlis berbuka puasa dan penyerahan sumbangan keuangan kepada pusat tahfiz pondok Bidayatul Hidayah. Sebelum itu mewakili ahli lembaga koperasi Walai Toko Homestay dan para pengusaha homestay mengucapkan ribuan terima kasih di atas sumbangan teman-teman dan perempuan pada majlis kita pada petang ini. Oke, untuk tidak membuang masa, yang di luar saya persilakan untuk mengambil memulakan kita punya majlis pada petang ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Tuanku Hadi bin Watiman selaku pengurusi penganjur merangkap timbalan Presiden Persatuan Kampung Stay dan Homestay Malaysia untuk memberikan sedikit ucapan. Dipersilakan. Santai-santai jangan kan. Jadi terima kasih Tuan Presiden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Cik Dio Ranau, yang mewakili Dio Ranau, Cik Pareha Muhammad Jamian. Boleh begitu tepukan enggak? Ini orang muda kita yang apa itu masih Cik. Dan bagi bujang, siapa yang mau boleh coba dia punya dia punya bapak, main-main saya. Pengurus pasar pertumbuhan peladang Ranau, saudara IR Wan Maruji, Wan Muhammad Wan Maruji, terima kasih karena hadir. Masih puan kah?
Masih single kah? Wakil Parlimen P179 Ranau, Saudara Ajamain Madani. Terima kasih ada hadir. Juga kepada Tuan Japri Suhaimin, Samdin. Timbalan Presiden Parti HAPP Negeri Sabah. Go, Japri. Ketua Kampung Sinisian, Saudara Rupidin Ruimin, kita ucapkan tahziah karena baru-baru ini ibu tersiang beliau telah mendahulukan kita. Saudara Samdin Rijin, pegawai dan pejabat daerah Ranau, wakil daripada peserta PIJ Pondok Bidayatul Hidayah. Siapa lagi? Terima kasih Kian saudara yang mewakili saudara Siriman Basir, yaitu Kian Andro BJB. Terima kasih telah hadir. Semua sekali ibu-ibu, bapak-bapak, semua sekali belia-belia yang ada di sini. Jadi alhamdulillah pada petang ini, dalam kesempatan ini saya ucapkan terima kasih karena saudara-saudari telah hadir bersama-sama kita pada petang ini dalam satu majelis yang penyerahan sumbangan keuangan peserta PIJ Pondok Bidayatul Hidayah dan juga majelis berbuka puasa Kampung Sinisian kali yang kelima. Sebelum itu saya ucapkan terima kasih kepada semua sekali penderma-penderma yang telah sudi menderma. Yang di atas ini semua ada menderma, semua yang di sini pun semua ada menderma. Mudah-mudahan dimurahkan rezeki dan bagi pihak Kampung Sinisian juga kita mengucapkan takziah kepada peserta PIJ Pondok Bidayatul Hidayah atas malapetaka yang telah menimpakan sekolah itu baru-baru ini, dan mudah-mudahan mereka tabah menghadapi dugaan dunia ini. Jadi di sini saya ucapkan ribuan terima kasih kepada kita punya Edio karena sudah bersama-sama kita pada petang ini sebagai mewakili Edio, dan saya turut berdoa semoga semua sekali yang hadir berada di sini pada petang ini dimurahkan rezeki, diberikan iman yang benar dan ilmu yang bermanfaat, kesehatan yang baik, kecerdikan yang tinggi, hati yang bersih, dan kejayaan yang besar untuk agama, bangsa, dan negara. Kepada penerima sekalian saya ucapkan terima kasih, mudah-mudahan dimurahkan rezeki, dan kepada semua sekali ahli jawatan kuasa yang telah menjayakan program ini saya ucapkan terima kasih karena tanpa saudara-saudari EJG majelis kita tidak akan berjaya pada petang ini. Sesungguhnya mohon kemaafan andai ada kelemahan ke atas ucapan dan perkongsian saya pada petang ini. Sesungguhnya yang baik itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang lain-lainnya adalah kelemahan dari saya sendiri. Oke, ada sedikit pantun. Ikan selasi, ikan hiu, thank you, terima kasih. Ikan dalam kolam dipancing oleh Ajamain Dani. Salam Malaysia Madani. Sekian, terima kasih. Penolong Pegawai Daerah Ranau mewakili Tuan Pegawai Daerah Ranau untuk memberikan ucapan seterusnya meresmikan majelis kita pada petang ini. Dipersilakan. Terima kasih kepada pengurusi majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Yang dihormati Encik Muhammad Irwan Maruji, Pengurus Besar Pertubuhan Peladang Kawasan Kinabalu. Yang dihormati Encik Kohadi Watiman, Timbalan Presiden Kampung Stay dan Homestay Malaysia merangkap pengurusi penganjur Majlis berbuka puasa pada hari ini. Yang dihormati Encik Japiril Suhaimin, Timbalan Presiden Parti Progresif Sabah. Betul nggak tuh? Dan Encik Andrew JB selaku PJRS Dun Kundasang. Dan Encik Ajmain Dani, Pegawai Khas Ahli Parlimen Ranau. Encik Rafimin Suhaimin, yaitu Ketua Kampung Sinisian. Siapa lagi yang sebut nama ya? Dan kepada ahli-ahli lembaga koperasi homestay Walai Toko Kundasang Berhad, barisan EJK pelaksana majelis, dan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada hari ini. Sebelum saya meneruskan ucapan saya ingin menyampaikan salam kemaafan dari Tuan Pegawai Daerah Ranau karena ketidakhadiran beliau pada hari ini disebabkan kekangan jadwal tugasan yang telah ditetapkan terlebih dahulu. Sebelum itu saya ingin mengucapkan tahniah kepada pengurusi majelis, penganjur majelis karena telah berjaya melaksanakan majelis pada hari ini. Tanpa kesempatan kerjasama dan komitmen yang tidak mungkin majelis seperti ini dapat dilaksanakan dengan begitu lancar sekali. Saya dipahamkan selain dari majelis berbuka puasa ini turut diadakan adalah penyerahan sumbangan keuangan kepada Pusat Tahfiz Bidayatul Hidayah Kundasang Sabah yang mengalami musibah kebakaran baru-baru ini. Alhamdulillah, dalam kita meraihkan bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, tidak lupa juga kita menghulurkan bantuan kepada yang memerlukan. Mudah-mudahan majelis seperti ini dapat diteruskan pada masa akan datang. Rasanya tidak terlalu lewat bagi saya untuk mengucapkan tahniah sekali lagi, khususnya kepada barisan ahli lembaga koperasi homestay Walai Toko Kundasang Berhad dan ahli-ahli koperasi serta seluruh warga Sinisian di atas kejayaan memenangi anugerah Desa Lestari tahun 2020 dan 2021 di peringkat kebangsaan. Kampung ini juga terpilih sebagai 6 buah kampung terbaik peringkat kebangsaan dalam kategori inovasi produk tempatan yang memberikan impak tinggi terhadap penjanaan ekonomi desa. Produk-produk tempatan yang saya maksudkan termasuklah inovasi alat-alat musik tradisional yang diperbuat daripada kayu, bambu dan bahan-bahan guna semula. Pakaian tradisional masyarakat dusun yang sudah melalui proses inovasi dan disesuaikan dengan pemakaian bagi masyarakat dusun yang beragama Islam yang mematuhi syariah. Selain daripada itu, ahli-ahli koperasi juga aktif dalam aktiviti kraft tangan dan antara ini dapat menarik perhatian para pelancong. Saya secara pribadi melahirkan rasa syukur dan kagum terhadap usaha-usaha yang dilakukan untuk kampung Sinisian ini berada di tahap sekarang. Mencapai status 6 buah kampung terbaik di Malaysia adalah suatu pencapaian yang sangat membanggakan. Tak hanya sekali lagi karena berjaya mengadakan program seperti ini dengan jayanya. Teruskan perjuangan, pertahankan kecemerlangan dan kekal relevan. Tuan-tuan dan puan-puan, maka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini meresmikan Majlis Berbuka Puasa dan penyerahan sumbangan keuangan kepada Pusat Tahfiz Bidayatul Hidayah Kundasang tahun 2023. Sekian dan terima kasih. Oke, terima kasih di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi oleh Cik Fariha Muhammad Jamian, penolong pegawai daerah Ranau. Satu ucapan yang sangat memberangsangkan. Ya, kita teruskan dengan penyerahan cendera hati daripada Walai Toko Homestay kepada Cik EDO. Dipersilakan pengurusi koperasi Walai Toko Homestay untuk menyerahkan cendera hati ini. Oke, bersedia para wartawan untuk mengambil gambar? Ya, ada online TikTok kah? Oke.
Oke, terima kasih. Dan seterusnya kita persilakan Tuan Muhammad Irwan Maruji selaku pengurus besar Pertubuhan Peladang Kawasan Kinabalu untuk menerima cendera hati daripada Walai Toko Homestay. Okay. Alright. Seterusnya kita persilakan Inci Azman Dani mewakili Parlimen Rana untuk menerima cendera hati daripada Koperasi Walai Toko Homestay Kundasang. Main 3-4. Okay. Oke, terima kasih. Oke, silakan duduk. Seterusnya acara yang kita nantikan yaitu penyerahan sumbangan keuangan kepada wakil Pondok Bidayatul Hidayah Kundasang Sabah. Untuk itu kita persilakan sekali lagi pengurusi Koperasi Walai Toko Homestay untuk menyampaikan. Dan oke, kita persilakan Edio untuk menyempurnakan penyampaian sumbangan keuangan ini kepada wakil Pondok Bidayatul Hidayah Kundasang. Oke, terima kasih. Punya dataran Desa Lestari. Dataran Desa Lestari merupakan hadiah daripada Kementerian Pembangunan Luar Bandar kepada Kampung Sinisian melalui Koperasi Walai Toko Homestay, di mana kami telah menyertai pertandingan Ilham Desa peringkat kebangsaan pada sesi 2020-2021, dan alhamdulillah kita telah terpilih sebagai 6 buah kampung terbaik di Malaysia. Dan antara kategori yang penilaian yang dipertandingkan ialah kampung yang pernah memenangi pertandingan Ilham Desa bermula daripada tahun 2005 sehingga 2020. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhadir qadwatan farjudul karam wa tuqbil hawaij wa tumidu wa wastil khawatim wa yastasqal ghamam wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin. Kau biarkan Ramadan yang kesyukuran yang setingginya kehadratmu, di atas nikmat yang kau curahkan dan di atas limpahan rahmat yang kau anugerahkan. Kami memohon rahmatmu sehingga dengannya kami sentiasa diberikan keimanan dan ketakwaan, kesehatan dan kesejahteraan. Ya Allah, kami mohon kehadratmu ya Allah, semoga engkau jadikan majlis ini sebagai wadah kami bersatu padu, bekerja sama, bantu-membantu di kalangan kami, demi memberi kesadaran kepada kami tentang pentingnya muafakat dan perpaduan. Ya Allah, satukanlah kami dalam satu pasukan yang mengutamakan kekuatan dan kesepahaman yang mantap dalam menghadapi dan mengurus perancangan dan cabaran yang penuh bijaksana dan strategik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekuatan jiwa dan kemantapan semangat untuk kami
terus berkhidmat dengan lebih tekun, ikhlas dan cemerlang, bersikap dinamik dan inovatif, berpikiran ke hadapan yang mampu menghasilkan sumbangan yang bermakna pada diri, keluarga dan komuniti. Kita sering kali dengar di saban tahun, di setiap tahun di bulan Ramadan kita selalu dengar apa bunyi hadisnya yang mafhum daripada hadis itu ketika mana Nabi SAW menaiki mimbar, ingin berkhutbah. Setiap anak tangga itu Nabi SAW mengamin-aminkan sampai ke 3 kali amin dia. Dan lalu benda ini, peristiwa ini ditanya ataupun berperasanlah dengan sahabat-sahabat yang hadir ketika itu. Lalu sampailah Nabi SAW habis berkhutbah, ditanya oleh salah seorang daripada sahabat Nabi SAW, "Ya Rasulullah, tadi waktu engkau naik tangga yang pertama itu engkau katakan amin, tangga yang kedua itu engkau katakan amin, tangga yang ketiga itu pun engkau katakan amin. Apa yang sebenarnya engkau aminkan ya Rasulullah?" Ya, apa yang engkau aminkan ya Rasulullah? Kata jawab Nabi SAW, Malaikat Jibril, Allah mengirimkan Malaikat Jibril kepadaku untuk mengaminkan 3 benda doa yang diaminkan, yang didoakan daripada Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Apa doa yang pertama yang didoakan daripada Malaikat Jibril? Iaitulah doa Malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, aku doakan ini engkau aminkan, kerana ini adalah utusan ataupun diperintahkan daripada Allah Subhanahu wa taala." Doa dia berbunyi daripada Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, "Amat rugilah, celakalah," bahasa kasar, celakalah kepada orang yang masuk di bulan Ramadan akan tetapi tidak dapat rahmat daripada Allah. Nabi kata amin. Itu yang pertama. Yang keduanya kata didoakan daripada Malaikat Jibril, celakalah, amat rugilah kepada anak-anak yang dulu sempat hidup dengan mak bapak dia tetapi dia tidak berbakti dengan mak bapak dan lalu dia itu mati dalam tidak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, amin. Amin, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga yang Nabi aminkan adalah ketika mana Malaikat Jibril berdoa, amat rugilah, amat celakalah kepada orang-orang yang mendengar namaku akan tetapi mereka itu tidak berselawat kepadaku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, amin. Masya Allah, tiga-tiga benda inilah yang didoakan daripada Malaikat Jibril alaihi wasallam. Sebab itu doa yang pertama, orang yang masuk di bulan Ramadan, orang yang tidak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, ini disebut dengan disebut oleh para alim ulama, iaitulah orang yang mana bila Ramadan datang itu menjadi syahrul ibad, Tuhan kepada Ramadan. Rasulullah Muhammad waktu berpuasa saja dah dia beribadah lebih, dia begitu, tapi di luar Ramadan tidak. Dipesankan oleh daripada seorang ulama ini mengatakan kita bila masuk bulan Ramadan kita jangan jadi hamba kepada Ramadan, akan tetapi kita jadilah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Kerana kalau kita beribadah semata-mata bulan Ramadan, seakan-akan kita sembah dengan bulan Ramadan. Di luar bulan Ramadan tidak disembahkan. Sebab itu bulan Ramadan ini amat spesial untuk muslimin muslimat yang rahmati Allah. Sampaikan dibahagikan daripada dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, awwaluhu maghfirah, awsatuhu rahmah, wa akhiruhu itqun nar. Yang di mana 10 malam terawal itu adalah pengampunan, yang malam kedua itu adalah rahmah, dan malam yang ketiga itu dijauhkan daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita harapkan di bulan Ramadan ini seperti mana yang kita selalu dengar dalam nasyid seorang seni agama kita di Malaysia ni mendendangkan nasyid dia.
Ku harap apa? Ku harapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Begitu bahasa dia. Tetapi itu sedikit bukan ayat, akan tetapi maksud yang luas. Maksud tersirat itu sangat-sangat luas. Kenapa? Karena Ramadan ini yang dikejarnya itu orang-orang terdahulu, orang-orang yang betul-betul iman dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah mengharapkan masuk di dalam Lailatul Qadar. Malam yang mana peristiwa terjadinya penurunan Al-Quran 30 juzuk di satu malam. Yang Allah muliakan di malam itu juga. Sangat-sangat Allah di malam itu juga. Berapa kita? 3 minit lagi, sikit lagi ya. Di malam yang kita harapkan, yang disebutkan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Kata para mufassirin mengatakan sebaik-baik malam itu adalah dikirakan, dihitungkan berapa tahun, 1000 bulan ini dikira lebih kurang 82 tahun. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kalaulah kita beramal di malam itu dengan bersedekah walaupun RM1, seakan-akan kalau kita dapat fadilat dia, seakan-akan kita bersedekah RM1 selama 82 tahun. Mungkin kita tidak sampai 22 tahun, betul tidak? Kita tidak tahu bila kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka yang kita harapkan di malam-malam Lailatul Qadar ataupun di bulan-bulan yang mulia ini, Allah menerima amalan kita semua, Allah menerima amal ibadah kita semua, tarawih kita, solat kita, puasa kita, silaturahmi kita, berbuka puasa kita dan sebagainya. Kita mengharapkan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menerima di sisinya sebagai amal-amal soleh. Dan di hari akhirat kelak kita akan dibangkitkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dibangkitkan bersama dengan para nabi, para rasul yang mereka itu daripada orang-orang yang berjaya di dunia dan juga di akhirat insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa yang lalu kita semua, hadirin hadirat yang ada hadir pada hari ini, menyihat, yang memberikan kesembuhan kepada kita semua yang ada sakit, yang ada hutang dan sebagainya. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan. Doa dekat buka puasa ini doa yang paling mustajab. Jadi yang terbaik itu sebenarnya kita doa banyak-banyak. Ya, terbaiknya kita doa. Waktu ada orang bercakap apa, kita doa sendiri untuk mak bapak kita, untuk adik-beradik kita, untuk family kita, untuk kawan-kawan kita semua. Jadi kita dalam berapa minit ini, dalam sebuah kata kita untuk infradi, persendirian untuk doa, kita ambil masa kita untuk doa yang mustajab. Moga-moga Allah SWT permudahkan urusan kita di dunia dan akhirat. Wallahu alam. Itu saya daripada saya, minta maaf dan terserah kalau ada salah silap berbicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala rizqika aftarna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Bismillahirrahmanirrahim. Barakatillah. Amin ya rabbal alamin. الجلال والإكرام وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا أكبر الله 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 أكبر الحمد لله ويميت وهو على كل شيء
العلي العظيم. وصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قرابة والتابعين والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وخصوصا إلى أمة النبي صلى الله عليه وسلم kepada seluruh penduduk Kundasang dan seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikanlah kepada kami nikmat keselamatan dunia wal akhirah. Amin. Kebahagiaan rumah tangga, rezeki yang melimpah ruah daripada jalan yang halal, kesehatan yang berpanjangan, kesembuhan daripada segala penyakit, umur yang berkah, umur yang panjang yang dipenuhi dengan amalan yang saleh. Rabbi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.
Thank you.